Dan kalau juga dang terpujung au tok tong doau dongananna idu di doktu au ima posni rohani tuan pilgrim dina mangulai bana songon misionar di Bali tutu godang dua kaparu kilo diadopi tuanon dua halak maudrina sida di Bali tuan pilgrim dohot tuan Kesel tohodo nunga adok kiapa katayon ni akar raja-raja ni balige tutuan nomensen na mangido misionar na sida tu balige ala di dok tuan nomensen ma ikon jamot do hamuna tadda molo na olo do hamuna majalo tuan misionar mangula di balige ikon jamot tono mudo na sida para deo mudo hot bagasna dongana muna sida ninna tuan nomensen ro akar raja-raja ni baligi madok naolo pehani ninna marsurak perjanjian doi bahwa naradina sudah mangrupi aka misionar sadasian raja ima raja opu batu taham mana mangalehon bagas inganan ni tuan pilgrim doh tuan Kesel dilehon ibana masopona bahin inganan nasida paima di pajongjong inganan ni aka misionari Muse. Atik penang songoni pakatayon jala marsura perjanjian naiko jamatonon ni akar raja itu tuan misionar dang madok naso adong beaka hamaolon adopan nasida alai beragam do diarupi nasida adong do odam-odam adong do ora-ora adong do rehe-rehe jala gari ada adong do nang namartahi nang memunu hosani tuan paditai. Di hari 24 September 1821 Roma parjahat menurbu jabu nani inganan ni tuan pilgrim do tuan Kesel basurbu do jabu naom habis sudi akka ugasanna di bagasan paheanna dang adongbe rodi akka buku nabi sudah pala hipas do matutung di jabui hamo kadongan dia do posni rohani tuan pilgrim do tuan Kesel ido ibana do dang terpujungal tok tong do au dongananna ido di doktu au disido di hilalai bana nang holong ni rohani hala Kristen na perjulu di balige tikiis mare di majo hita tay deho majo sia buku di nomor 745 dan terpujungal
paling luas duduk besi bersama di paguyuban doa. Olong tehun malia golap andalaki sinon kami Tuhanku pati juga dan terkunjungkan doa-doa hidup Tuhan dan Dung nama surbui bagas nasida, tangadong be manangaha be ugasan nasida, pahean na pedangadong be, manang dia pedangadong be, aitu ngapalahi pas do matutung. Rodo raja opu batu tahan, dibuat ibadah ma ulus sirara. Ima dilehon ibana asadong alitonon ni tuan pilgram doho tuan kesel asaung bangulusi dagingna. Ulus siraraima di leon raja opu batu tahan. Jala laos marhite nama saido dihilala tuan pilgram holong ni rohani halak Kristen nak kana perjoloi di balige ai marroa do kana sida di parleon nasida do nak patut lehononna laho mangurupi tuan naduai disima posni rohani tuan pilgram namado disarihon debatado akka naposonai ai apala dihasusani do huilalahami holong ni rohani akka hala Kristen naujui ninna tuan pilgram godang pe paru kilon dang tupa lilu au dok pesi porsanon di pargugui do au dang terpujung au sai dongananna doau hido didok tuau ninna tuan pilgram dan doa